Ya, telespetadór sira, Televizaun Timor Post update fila fali tan informasaun ba ita-boot sira. Katak autoridade sira husi bombeirus komesa ona mai iha estrada ninin atu anúnsiu ba populasaun sira atu hasees an husi fatin risku sira-ne'e, tanba tuir dadus husi meteorolojia, udan boot sei akontese iha Illa Timor, liuliu komesa loron 22 até 27 de fevereiru tinan ida-ne'e. Autoridade sira husu ba populasaun sira ne'ebé hela besik iha área mota ne'e atu kuidadu sasán sira ne'ebé importante tebes, hanesan dokumentu importante. No mós hasees tiha labarik sira husi fatin risku bee boot ne'e atu nune'e bele salva labarik sira-nia vida. Ita haree oras ne'e daudaun populasaun sira sei kontinua konsentra iha mota ninin, observa hela oinsá bee boot tun husi foho ho velosidade maka'as, kompara husi situasaun, kondisaun sira antes ne'e. Ita espera katak anúnsiu husi autoridade sira, populasaun sira bele rona no kumpre atu hasees an daudaun husi fatin risku sira. Ita haree uma sira iha mota ibun ida-ne'e mós iha hela risku bee bele sobu, bainhira velosidade husi bee boot ne'e kontinua aumenta iha oras balun sira tuirmai. Ami sei update tan informasaun ba ita-boot sira iha tempu tuirmai, observa nafatin.